Azul, ass-agi d lǧemɛa, 25 seg waggur n furar. Aql-aɣ di Lḥedd, di tɣiwant n At Ɛeṭṭaf, nusa-d ad nemlil d Dda Saɛid n At Ɛewciḍ, d yiwen yuklal ad nemlil yid-s, ad aɣ-d-yefk cwiṭ si tmussni-s, meɛna uqbel ad naweḍ ɣer wexxam-is, atan zdat-i yiwen n uḥbib-is, Mass Saɛdi n At Lqaḍi. Azul fell-ak. Azul, a Belqader, azul. Nebɣa ad aɣ-d-tiniḍ kra imeslayen ɣef Dda Saɛid, neẓra d ameddakel-ik. Dda Saɛid At Ɛewciḍ d yiwen umdan seg yimdanen n tɣiwant-agi n Iɛeṭṭafen. C'est presque un monument. Un monument n wacu? Dans le domaine de la chasse et de la pêche. Quelles sont justement les, d acu i d-ifkan les satisfactions? La chasse. La chasse? La chasse, la pêche. Voilà, ferḥeɣ mliḥ. Neḥmel ṣṣyada. Ah, c'est un mordu. C'est un mordu de la chasse. C'est un mordu de la pêche aussi. Amek ad ak-iniɣ, yesɛa des qualités exceptionnelles. Qlil irgazen i t-yesɛan. D acu les qualités-agi dɣa, ddreɣ-d kra seg-sen? Les qualités, à son âge, akkagi, hein, à son âge, ur yezgil ara tacemlit, ur yezgil ara lǧanaza, ur yezgil ara. À son âge, hein. Yezmer ad iruḥ, ma yella ur gezmen ad s-iṭṭef afus, yezmer ad iruḥ. Ma yesla yemmut walbeɛḍ. C'est des qualités tagad-agi. Xaṭer llan yimdanen, amek ara k-d-iniɣ, ils sont jeunes et tout, jamais ad ten-tafeḍ di lǧanaza neɣ di Yeṭṭef di lsas. Nekki lḥiɣ yid-s Dda Saɛid-agi, Dda Saɛid At Ɛewciḍ, aṭas i nelḥa nekk yid-s, nṣegged ensemble, neswa un coup ensemble. Acu, netta ar tura, akka, ar tura, à son âge, il a, Allah ibarek, 91 ans. Ur itett ara imekli neɣ imensi bla un verre de vin. Un verre, un seul verre. D ayen i yeṭṭfen deg-s balak, Kahin. Il est en bonne santé, il est, acu, il a trop souffert aussi. Lxedma, iɛedda un peu partout, il a roulé sa bosse un peu partout, di Fransa, dagi, di Sonelgaz, ixdem d gardien di la mairie, ixdem un peu partout. Donc, ak-d-iniɣ, il a mené une vie quand même assez dure. Mais alhamdoulilah, il a su gérer la vie. Yekker-d am urumi. D'ailleurs, yuɣ tarumit. Yuɣ une Suissesse. Donc, avec la Suissesse-nni, il a mené une vie vraiment de gentleman. Tanemmirt a Saɛdi, i wakken ad nissin ugar argaz-agi, ad d-teddum yid-neɣ s axxam-is, ad nemlil yid-s, ar tufat. Voilà, merci Saɛdi.